Bore da a diolch am fod yma hefo chi y bore yma. Dwi am ddefnyddio'r adnoddau yr wythnos weddi am undeb Cristnogol bore yma, gan eu bod nhw wedi cael eu paratoi leni gan wahanol eglwysi Cristnogol yn Malta. Dechrau'r flwyddyn fues I ag Angela yn Malta ar ein gwyliau cyn i'r pandemig gychwyn. Mae'n wlad fach sydd wedi cael ei gwneud I fyny o ddwy brif ynys, sef Malta a Gozo, ynghyd â sawl ynys fach arall. Mae Malta yng nghanol môr y canoldir, hanner ffordd rhwng y pwynt mwyaf deheuol Sicily a gogledd Affrica. Saif y wlad feiblaidd hon ar y groesfan lle mae diwylliannau a chrefyddau'n cyfarfod. Mae hanes Cristnogaeth yn y genedl fach hon yn dyddio nôl I oes yr apostolion. Yn ôl y traddodiad, cyrhaeddodd Sant Paul arfordir Malta yn y flwyddyn 60. Pan llongryllwyd Sant Paul yn Malta, fe'i croesawyd a Caredigrwydd Anghyffredin. Gallwn ddarllen y digwyddiad cyffrous hwn yn nwy bennod olaf yr actau, rhain sydd yn ganolog i'r gwasanaeth heddiw, a sy'n ni'n annog chi gyd I ddarllen eto drwy'r ddwy bennod, I gael cofio'r hanes yn iawn. Dyma Peredur Owen-Griffiths I ddarllen rhywfaint o'r hanes. Daw'r darlleniad o ddiwedd penod 27 o lyfr yr actau a dechrau penod 28. Pan ddaeth hi'n ddydd, nid oeddent yn adnabod y tir, ond gwelsant gilfach ac iddi draeth, a phenderfynwyd gyrru'r llong i'r lan yno, os oedd modd. Torasant yr angorion I ffwrdd, a'i gadael yn y môr. Yr un pryd datodwyd cyplau'r lliwiau, a chodi'r hwyl flaen i'r awel, a chyfeirio tua'r traeth. Ond daliwyd hwy gan ddeifo'r gyfarfod, a gyrasant y llong I dir. Glynodd y pen blaen, a sefyll yn ddiysgog. Ond dechreuodd y starn ymddatod a dan rym y tonnau. Penderfynodd y milwyr ladd y carcharorion, rhag I neb ohonynt nofio I ffwrdd a dianc. Ond gan fod y canwriad yn awyddus I achub Paul, rhwystrodd rhwy rhag cyflawni ei bwriad, a gorchmynodd I rhai a fedrai nofio, neidion gyntaf oddi ar y llong, a chyrraedd y tir, ac yn ar lleill, rhai ar y styllod, ac eraill ar ddarnau o'r llong, ac felly y bu I bawb ddod yn ddiogel I dir. Wedyn I ddod I ddiogelwch, cawsom wybod mai Melita y gelwyd yr ynys. Dangosodd y brodorion Caredigrwydd Anghyffredin tuag atom. Cyneuasant goelcerth, a'n croesawu ni bawb at y tân, oherwydd roedd yn dechrau glawio ac yn oer. Casglodd Paul bethwmbredd o danwydd, ac wedi ddod rhoi ar y tân, daeth gwyber allan o'r gwres a glynu wrth ei law. Pan welodd y brodorion yn neidr yng nghrog wrth ei law, meddent wrth ei gilydd, llofrydd yn sicr yw'r dyn yma, ac ei fod wedi dianc yn ddiogel o'r môr, nid yw'r ddiwies cyfiawnder wedi gadael iddo fyw. Yna, ysgydwodd ef yn neidr ymaith i'r tân, heb gael dim niwed. Roeddent hwy'n disgwyl iddo ddechrau chwyddo neu syrthio'n farw yn sydyn. Ar ôl iddynt ddisgwyl yn hir, a gweld nad oedd dim anghyffredin yn digwydd iddo, newidiasant ei meddwl a dechrau dweud mai Duw ydoedd. Yng nghyffiniau'r lle hwnnw, roedd tiroedd gan ŵr blaenaf yr ynys, un o'r enw Poplius. Derbyniodd hwn ni, a'n lletia yn gyfeillgar am dridiau. Roedd tad Poplius yn digwydd bod yn gorwedd yn glaf, yn dioddef gan byliau o dwymyn a chan ddisentri. Aeth Paul I mewn ato, a chanweddio a rhoi ei ddwylo arno, fe'i hiachaodd. Wedi I hyn ddigwydd, daeth y lleill yn yr ynys oedd dan afiechyd ato hefyd, a chael ei hiachau. Rhoddodd y bobl hyn
anrhydeddau lawer i ni, ac wrth i ni gychwyn ymaith, ein llwytho a phopeth y byddai arnom ei angen. Rwan gawn ni ganu yr emyn rhoi mi nerth i wneud fy rhan, i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan, a chynorthwyo'r tlawd. Gawn ni gyd weddio. Ein tad yn y nef, agor ein calonnau yn meddyliau i ddau'r di. Bydde di ni agosau at ein gilydd mewn undod a chariad. Ysbryd, anadl cariad Duw, disgyn ar y gynulleidfa hon a thrig yn ein plith. Ysbryd a chysurwr, goleia ein tywyllwch. Ysbryd ag eiriolwr, bydd ni'n obaith pan deimlwn bod eraill yn cefnu arno. Ysbryd ein cynorthwydd a'n tywysydd, arwain ni i ddiogelwch tragwyddol. Ysbryd a diddanydd, cynorthwya ni i achau ac adfer yr hyn yr ydym wedi ei ddifrodi a'i golli. Ni allwn wynebu stormydd bywyd ar ein pennau'n hunain. Bydd cwch yn symud yn ei flaen pan fydd pawb yn rhwyfo gyda'i gilydd. Yn wyneb anawsterau, cydnabwn fod angen i ni gyd dynnu a chyd ymdrechu. Dduw graslon, cryfhau'n hyder yn dy ragluniaeth pan deimlwyd fod stormydd bywyd yn llethu. Gwrando ein gweddi am ymddiried. Dduw graslon, dysga ni gadw cwrs yn driw i Grist, y gwir oleuni, sydd yn ein harwain i'r harbwr diogel. Gwrando ein gweddi am ddyfal barhad. Dduw graslon, trawsffurfia loes ein rhwygiadau'n gitsgord a'n drwgdybiaeth yn gyd-derbyn. Gwrando ein gweddi am gitsgord. Dduw graslon, rhoi ni'r dewrder i lefaru'r gwir gyda chyfiawnder mewn cariad. Gwrando ein gweddi am ddewrder. Dduw graslon, cynorthwya ni i groesawu a Charedigrwydd Anghyffredin, ein chwiorydd am brodyr sydd mewn perygl neu angen. Gwrando ein gweddi am Garedigrwydd Anghyffredin. Dduw graslon, newidia ein calonnau a chalonnau ein cymunedau Cristnogol fel y byddwn yn gyfryngau dy iachad. Gwrando ein gweddi am drawsffurfiad. Dduw graslon, agor ein llygaid i weld mae rhodd gen i ti yw'r greadigaeth gyfan, a gweld ein dwylo fel yr offerynnau i rannu ei ffrwydd mewn cysafiad hael. Gwrando ein gweddi am heilioni. Dduw graslon, gwrando yn awr ar weddiau'n calonnau a gyflwynwn mewn tawelwch.
yn un yn Iesu Grist, gweddiwn gyda'n gilydd ar ein tad ffyddlon a thyner yn y geiriau addysgodd Iesu i ni. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctiddiau'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara binyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nau ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, gan is eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Tra roeddwn ni yn Misram gyda Cor ac Effin, mi ganon ni gan gyda chor y synod. Y gan honno oedd It is well with my soul. Dwi'n mynd i wrando rwan ar y gerddoriaeth a'r geiriau gan y cyfansoddwr, gan ei fod o wedi colli ei deulu mewn llongddrylliad. When peace
Tra oedden ni'n Malta, mae'n amlwg fod Paul wedi cael dylanwad mawr ar yr ynys. Cerfluniau a gylwysi ym mhobman a baneri yr wiber yn y fflamau yn amlwg iawn yn Faleta yn y brifddinas. Mae'r hanes arbennig i'r ynys ac mae'n hanes yn bob man athon ni yn ystod ein gwyliau. Mae'n hanes hen iawn yn yr Hypogeum, sydd yn mynd yn ôl i gyfnod 3000 cyn Crist a temlau o gerrig arnferth. Hanes yr Order of St John, sef marchlogion o deuluoedd mawr Ewrop a oedd wedi bod yn ymladd yn Jerusalem a wedyn wedi sefydlu St John's Ambulance. Mae'r co-cathedral yn Faleta wedi arddurno o'i gopau sawdl efo rhoddion gan y bobl yma. One-upmanship go iawn, pawb yn trio wneud yn well na'r lleill. Mae hanes yr ail ryfel byd yn amlwg iawn yn yr ynys, a hanes yr ymerodraeth Brydeinig. Da chi'n cofio fod yr ynys gyfan wedi ennill y George Cross oherwydd iddi gael dros 2,000 o air-raids yn ystod yr ail ryfel byd. Cafodd Llundain llai na 10% o hynny yn ystod y Blitz. Ac wrth gwrs, hanes Paul yn cael ei longryllio ar yr ynys, a chyrraedd mewn gwirionedd fel ffoadur o'r môr, efo 275 arall yn glanio wedi colli popeth. A mi wnaeth y trigolion ddangos Caredigrwydd Anghyffredin tuag atynt. Da ni wedi gweld dros y misoedd diwetha bobl yn ein cymunedau sydd wedi colli anwyliad, wedi bod yn sâl, a rhai sydd yn gorfod hunan ynysu, ond fod cymdogion a dieithriaid wedi ymateb gyda Caredigrwydd Anghyffredin. Yn nhermau cymdeithas ddyddiau yma, mae Caredigrwydd Anghyffredin yn cael ei ddangos i bobl yn ein cymunedau, lle yn arferol doedd gennym ni ddim lot o gysylltiad personol. Ond nebyn hyn, mi dyn ni'n gallu deall sut nhw'n teimlo gan ei fod eu profiadau nhw yn debyg i'n profiadau ni yn hunain. Da ni'n clywed gan ein ffrindiau yn berthnasau am brofiad personol, yn first hand os liciwch chi, ddim hyd yn oed drwy'r papurau newydd, teledu neu'r we. Mae Cymru yn fach a da ni'n nabod rhywun sy'n nabod rhywun sydd yn cael ei effeithio, neu da ni wedi cael yn effeithio ein hunain. Mae help wedi cael ei gynnig a phobl wedi bod yn hael iawn. O nôl presgripsiwn, nôl bwyd, codi'r ffôn i gael sgwrs, pob mathau o bethau. Ond i fynd yn ôl i Malta, athyn ni weld lle oedd Paul wedi bod yn efengylu yn Medina a Rabat, a roedd cofgolofn gyda rhan o'r actau sydd yn dangos Caredigrwydd Anghyffredin mewn 8 iaith tu allan i'r eglwys. O gofio'r hanes, roedd 276 ohonyn nhw wedi glanio yn Malta. Tybed be fydden ni'n neud heddiw yma os fydde 276 o ffoaduriaid yn landio'r un stepen drws ni? Neu hyd yn oed dim 276, ond un teulu, neu gwpl, neu un person. A fydden ni yn dangos Caredigrwydd Anghyffredin? Dwi'n meddwl y bydden ni. Os fydde'r bobl yna jyst yn landio heb warning a bod ni'n cael yn llychio mewn i'r sefyllfa, fydden ni'n dangos Caredigrwydd Anghyffredin. Ond, os fyddech chi'n gofyn wrth rywun o flaen llaw, a fydden nhw'n derbyn ffoaduriaid, mwy na thebyg, mae ymateb llugoer fyddech chi'n gael. A'r esgusodion yn dod yn rhy hawdd, gyda atebion fel ia, ond, neu na, ond. Mae'r syniad o ffoadur neu rhywun ddigartref yn wahanol iawn i gyfarfod rhywun yn y cnawd. Mae'r pethau da ni'n ei weld ar y newyddion neu ar y we yn creu rhyw stereotype sydd yn lliwio'n barnu am bobl da ni ddim wedi cyfarfod. Ond os di bobl yn cyfarfod ei gilydd yn y cnawd, mae pethau'n wahanol iawn. Mae syniad neu ddarlun neu stereotype neu rhywbeth abstract yn haws i'w anwybyddu neu i'w ddiystyru neu hyd yn oed i'w gysau. Y pwynt dwi'n trio wneud ydy os allwn ni uniaethu gyda phobl ar lefel bersonol ac nid yw syniad abstract neu stereotype neu portread yr Daily Mail o'r bobl yma.
mae ganddon ni y capacity i ddangos caredigrwydd anghyffredin. Y sialens i chi heddiw ydy, os da chi wedi clywed hanes neu ddarllen erthygl, triwch am eiliad rhoi eich hun yng nghanol y sefyllfa, yn sefyll yno yn y cnawd gyda'r person, yn edrych i fyw i llygid nhw, yn sgwrsio am eu teulu neu plant neu gwaith nhw. Sut fyddai'r sgwrs yn mynd? Sut fyddech chi'n teimlo? Sut fyddech chi'n ymateb i'r person nid y syniad? Fel mae'n deud yn Efengyl Matthew, yn wir rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi ei wneud un lleiaf o'r rhain i mi y gwnaethoch. Dylen ni ddim gorfod dibynnu ar garedigrwydd anghyffredin. Mi ddyle caredigrwydd fod yn gyffredin, sy'n golygu ein bod yn dangos caredigrwydd ym mhob agwedd o'n bywydau. Amen. Ac i orffen bore yma, da ni am wrando ar Peredur Edwards yn canu, os gallaf helpu rhywun i ddod o'n hoedfa ni i ben. Os gallaf helpu'r rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, os gallaf loni'r rhywun gyda chan o hyd, os gallaf arwain rhywun i'r llwybrau clud, nid yn ofer y bydd i mi fyw. Nid yn ofer y bydd i mi fyw. Nid yn ofer y bydd i mi fyw. Os gallaf helpu'r rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, nid yn ofer y bydd i mi fyw. Os gallaf wneud cyfraniad dros Iesu Grist, os gallaf ddangos cariad at bererin trist, os gallaf rannu'n mhrofiad a chael bod yn dyst, nid yn ofer y bydd i mi fyw. Nid yn ofer y bydd i mi fyw. Nid yn ofer y bydd i mi fyw. Os gallaf helpu'r rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, nid yn ofer a bydd i mi fyw. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fy gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.